Pitagorae saluton al ciui. Hodiaŭ estas inter ni Gilberto Morelli el São Paulo, Brasilo. Li prelegos por ni pri la pri sia canalo Ajoi de Giba. Pri li mi povas diri ke li estas electra ingeniero, prisorganto de la portugala canalo Coisas de Giba, esperantisto ecde 2017, num tempe lernas mandarenon, cae fine, exiginta, patro de um filino. Gilberto Morelli, Giba, bon chanson al vi, la voce estas via. Danko Naudino, mi unue volas danki EASP, cae Aldino, Paulo, Ana, pro la invito, mi faris la prelego en EASP, pri la canalo, cae hodio mi estas tre felicia por presente de nove. Do mi montros al vila popoto. Do, la prelego estas pri mia canalo Ajoi de Giba, cae plibonigi vian rezonadon cae logikon per ludoi. Unue mi faros rapida historio pri la canalo. Antaŭ ol mi kreis la kanalon, mi decidis ke la nomo estus Giba Nerdoj, portugale Nerdices do Giba. Kaj mia edzino konvinkis min por ŝanĝi la nomon, do nun la nomo estas Ajoi de Giba, Coisas de Giba. Cai la canalo, esse escreita lá do deck que vinam de januário do mil do deck uno. Circa o do iaro cai do ono. Rodio, me vides que me ravas em la canalo 1136 abonantoi. Cai la mil abonanto de la canalo estis registrita en 8 ao 9 de maio do 1023. Cai mine sias exate la justa tago, char quiani iris dormi estis 999 abonantoi, cae quien mi dividis en la sekva tago, estis la mila abonanto. Do, mi havas hodio pli ol mil abonantoi, cae mi estas tre felicia por titio abonantoi. La emblemo que mi usis diz la video do Dekiono estas titio que vividas em la ecrano, cai mia bofrato diris al mi que la libron shainas kiel caton. Do mi decidis change la emblemo. Do ecde la video do Dekdu, la emblemo estas titio que vi vidas titie. Kio estas la celo de la canalo? La celo estas montri al homoi pri aferoi kiujn mi lernis dum mia vivo. Mi diras, ne estas aferoi ke mi bone faras, sed
sed aferoi que mi lernis dum mia vivo, kai ankaŭ helpi plibonigi vian rezonadon kai logikon per ludoj. Do ĉi tie mi montras nur kelkajn ekzemploj de video. Aí lá o nua estas minha libro shranko, me montras minha libron, kai vi povas vidi que lá emblemo estas lá o nua que me montres. Titie mi presentas la ludo Catano, que o estas tre interessa ludo, me sincere recomendas vi por vide, me tre chatas ludi titio ludo, estas tre moiosa. Titie me montras la citro, que eu estas la play la video la play vidita video de la canalo havas 38,000 vidoi kai la sekva play vidita estas truco que eu estas titio video havas 10,000 vidoi. Kai la tria estas silada portugale, kai la esperanta nomo mi pensas que estas capitilo, kai havas 7,000 kai 20,000 vidoi, estas la play viditai videoi de la canalo. Kai titie mi havas uno tago kiel Chapolin Colorado, mi pensas ke vi konas lin. Titio tago estas tre mojosa. Mi ankaŭ havas video pri basketbalon. Titie en la hejmo kaj titie estas la video ke mi parolas pri kiel mi lernis Esperanton. Mi metis la texton, la portugala texton, porque la homoj que ne parolas Esperanto povas kompreni. Estas tre interesa video por vidi. Ĉi tio estas mia filino Sabrina, ŝi estas ĉirkaŭ 13 jaraĝa, kaj en ĉi tio video mi faras magion. Cai em la lasta video estas mia edzino kai ni manjas fish ovoi, estas tre bom gusta e tre chatas vin. Do interessoi mi chatas ludoi. Ludo em que implicas resonado cai logicon. Exemplo. Ni havas titie dan ludoi. Titie ni havas sudoku, que estas tre konata ludo, mi pensas que vi konas. Kai titie ni havas hitori, que estas el japanujo, estas mal multe simila al sudoku, estas tre bona
pro la rezonadon kaj la rezonado kaj logiko. Kaj mi ne ŝatas ludojn kie ne havas decidon aŭ elekton. Ekzemple, mi montras la ludo de vivo. Estas ankaŭ tre konata ludo que mi ludis, mi multegis ludi kiam mi estis infano, sed hodiaŭ ne estas la speco de ludo que me chatas. Vi devas turni la ruleton, kai movidis la auto em la tabulo, kai vi nur legas la ago, kai faris la ago. Nur em la ruĝa rondo que vi povas elekti se vi iras maldestre ou dextre. Exemple, ci tie maldestre, dextre, quien vi estas ci tie, vi elektas se vi volas iri maldestre ou dextre. Do, ni ne havas multan elekton en la ludo. Kaj kio estas la profitoj de la ludoj? La ludoj kiuj mi instruas en la kanalo estas bonaj por plibonigi la observadon, la rezonadon, la atenton, la enmemorigon, kaj tiel plu. Ĉi tie mi montras ekzemploj de tabulludoj. Povas vidi la kontraŭ atako, Silk, Boom, Katano, ke mi montris antaŭe, kaptilo kaj damludoj. Tio estas estas ekzemploj de tabulludoj. Kaj ĉi tie estas la loko que mi registras miajn videojn en mia hejmo. Do, la plimulto el la video en la kanalo estas pri kartludoj, kaj ni havas du tipojn. La unura estas la konkurenciva, que generale nur unu persono gajnas, aŭ en iuj kazoj estas kravato, egaleco. Aŭ vi povas ankaŭ ludi duope aŭ triope. Kaj en tiu okaze la duopo aŭ la triopo gajnas. Unu duopo aŭ unu triopo gajnas. Kaj vi povas vidi la plej konata ludo unu, que mi pensas que estas la konkurenciva ludo plej konata en la mondo. Kaj ankaŭ ni havas kunlabora ludo. Aŭ ĉiuj gajnas, aŭ ĉiuj perdas. Kaj ĉi tie ni montras kelkajn ekzemploj, kaj en la kanalo ni havas alian. Ni havas Knock Knock Dungeon, Bandito, Interlineoj, La Ludo, La Menso, kaj Hanabi. Hanabi mi
tre chatas ludi, estas tre bona kunlaboranta ludo. Kai hodiaŭ en la prelego mi montros ekzemplo kiel ekzemplo bandito ludo. Do ni havas ĉi tie la bandito kiu estas en la malliberejo. Kaj ni havas karton kiu havas estas la nura karto kiu havas enhavo en la du flanko. En unu flanko ni havas kvin elirejoj kaj en la alia ni havas ses elirejoj. Kaj vi povas elekti se vi volas ludi com la com kvin aŭ ses elirejoj. Vi rekomendas komenci por la facila ke estas ĉi tio. Kai la celo de la ludo estas malhelpi lin fuĝi el la liberejo. Se vi volas ludi con aliaj kartoj, vi povas aĉeti aliajn kartoj. Exemple, ni havas ĉi tio kvin kartojn ke havas kvar elirejoj en malsamaj pozicioj kaj ankaŭ vi povas aĉeti ĉi tio karto du kaj du vi povas aĉeti kvar kartojn por meti en la ludo kaj la ludo estos pli malfacila por venki kaj ankaŭ vi povas tio karto ni ne povas aĉeti kien vi aĉetas alia en ludo generale tio carto venas che la ludo. Do, ni havas 70 cartoi en la escatolo. Cai ni havas tio spezzo de carto que ni havas 7 malsamai cartoi poŝlampo cartoi tri pecoi de tiu tipo ni havas 6 cartoi de tiu tipo que havas du finoi exemplo estas unu elirejo kaj tio estas la dua elirejo. Do ni havas 6 kartojn, du pecojn de tiu tipo. Kaj ankaŭ ni havas pecojn, kiu havas 3 finoj, ekzemplo 1, 2, 3. Ni havas ankaŭ du pecojn de tiu tipo. Kai fine ni havas pecoin kiu havas kvar finoi, exemple 1, 2, 3, kvar. Kai ne estas bone kiam vi havas tio speco de pecoi, char exemple vi havas uno ele reio titie kai vi poste havus aliei
tri. Vi comprenos em la sequva. La sequva. Imago. Pilco. La pilco. Exemplo de venco. Titi ni usas la flanco que o havas ses elireioi. Cai estas la plei bona maniero por venci la ludo. Char ni metis cartoin titi cai la bandito ne povas fugi. Char havas polizano titie que ne permessas lin eliri la mal libereio. Se ni usas la alia flanco de la carto, ni ne havas titio elireio, char ni en la plei bona maniero bezonas nur tri pecoi. Cai en la dextra pilco, ni havas alia exemplo de venco, sed ni usis dec uno cartoi, sed ancau la ludantoi gainas ou vencas la ludo, char la bandito ne povas fugi, el la mal libereio. Cai num me montras lá uno exemplo de malvenco quian la ludantoi ne havas pli da carto em la mano cai tiui cartoi de la ludo estas em la tablo. Do ni povas vidi exemple titie vi povis fugi titie, do la ludantoi ne vencas la ludo, la bandito vencis la ludo. Estas tre bona ludo por havi e recomendas porque vi ludas ce la familio, amico, cotopo, mi tre chatas bandito. Ancao mi havas videoi pri magia cubo, que mi ancao faris prelegon de magia cubo em ASP. Estas alia tre boa esperto por mi, e tre chates. Cai uno el la video, estas pri mia magia cubo raconto, mi montras quelcaim spezoi de cuboi, mi parolas pri quian mi comencis ludi con la cuboi. Cai en ĉi tiu video mi solvas, mi ludas con la cubo con piedoi, mi povas vidi ĉi tie la cubo estas ĉi tie. Mi faras la cubo okulkovrita, mi unue enmemorigas la pozicioj de la pecoj kaj poste mi kovras mian okuloj kaj mi solvas la kubon. Kaj fine mi montras
mi faras la cubon con nur unu mano, con la maldextra mano. Estas tre, tre bona video anco, anco. Cai mi havas anco hazardai en havoi en la canalo. Mi montros nur quelcan, sed mi, mi havas alien. E tio, estas video que me instruas que vi povas calcule la, la tago de la semana em iuin ein dato. Estas la unua video que me faris em la canalo. Me pensas que estas tre interessa por montre al via e amico e via familia, estas estas bone por praktiki titio por fari titio. Kaj la alia estas kial enmemorigi la morso kodo. Estas tre tre mojosa ankaŭ kaj mi montras unu tago ke mi estis en unu hotelo en Cabreúva, tre bona hotelo, mi tre ŝatis. Mi havas video ke mi montras futbalon kapabloj. Me montras ancao video que me ludas tabul teniso che roboto que o jetas pilcoin circa o do deck pilcoin cai me ludas cai me metas titio afero porque la pilco Bitcoin ne falos em la planco estas li facila por preni la filcoi cai de novo metes titie porque la roboto jetas de novo la pilcoi titie mi estes em uno pilconageio, aí estas tre, tre moiosa, tago, e tre chates. Caetipi, povas vidi, numer plato de auto, cai me pensis fare titio, exemplo em mim, nomidias Gilberto Caracciolo Morelli, cai mi prenis la unua litero de la nomo cae de la familia nomo cae changes la unua litero cae mi usas titio tio literoi. Exemple, em tio ocase, la mia nomo changes por Rioberto Naraciolo Morelli. Do quien vi estos en via auto, vi povas practiqui titio. Oh, pardono. Vi povas practiqui, estas tre moioso. Cai, en la sekva video, mi parolas pri la tago que me faris duon maratonon, dudek unu quilometroi, mi estis tre emociigita titie, mi estis tre felicia por curi la duon maratonon, estas unu celo de mia
Minha curado. Cai em titio video mi escribas della dextra per della dextra dis la maldextra. Cai poste mi montras em la spegulo porque la homoi vidas la justa texton. Estas tre interessa, ancol. En ĉi tiu video mi ludas muzikon en kristaloj tasoj. En ĉi tiu video estas tago de Chavo del Ocho, Chaves do Oito, Portugale. Kaj la lasta video ĉi tie estas kiam mi instruis fari banan cucon. Estes tre bom gusta. Me tre chates fari titio cuco. Cai, estas la fino de la prelego. Me de novo dancas pro via e tiesto. Me tre dancas por de novo povas presente lá pela canalo. Bonegue, Giba. Nun ni povas ir a la parto de la interviua areno. Yes. E el cutime me preparas demandon aí me faras tiam laudun tu me povas comente? Yes. Giba, relate a la estonta e planoi che via canalo em via canalo tu vi intensas subtextigi filmum ao produto vídeo em recte parolata em Esperanto, porque esperantista de la tuta mundo povo profite, né, de um laboro? Mi ancora ne pensis pritio sed estas afero que me povas fare. Se vi havas ideon por indique-me, me povas pense fare vídeo em esperante. Yes, estas havas tio eblitzo. Yes, cai relate al subtexto. Tu estas multe da laboro, ao vi povas almeno electi la play bona em vídeo por subtextigi din ilin, porque esperantista é povo. Yes. Compreende. Yes, me povas pense pri tio. Bonegue. Tu mi havas que vim ali em demando sede, tu e o volas antal tio fare demandon? Um coronel? Bone. Giba, tu vi iam sucessas recevi monon pere de via laboro em la canalo de YouTube? Ancora ou ne? Char me legis que necessas have circa $100. Yes. Lá porque vi povas recebe. Cai me havas tio que vanto.
Bonigue. Me pensas que Paulo. Paulo. Yes, Paulo. Saluto, Giba. Saluto, Paulo. Tanto para via bela, interesse, cai objetiva, prelego. O nua demando, pratica demando. Quio essas la periodezzo, lau quio vi aperigas via in filmeto e nao materialo en via canalo, cai quiom da tempo ili mesume dauras, tio filmeto? Mi faras uno video en la semana, en la semana fino, char mi ne havas tempo por filme dum la semana, cai la video dauras proxime 30 minutos, sed quelcan videoi havas pli ol unu horo. Que eu me povas dire la plimulto havas proxime 20-30 minutos, me povas dire. Interesse. Valdemir. Microfone, Valdemir. E deve achar que lá microfone. Valdemir, via microfone. Pardon, pardon. Yes. Me regas computilo e protio me fuxas. Yes. Gilberto, logo demando estas lá é, não? Tu vi havas, tu eblas contacte vim pere de LinkedIn? Me compreendes. O LinkedIn, estas eu, LinkedIn, yes. Ah, yes. Tu vi havas, tu eblas contacte vim pere de LinkedIn? Yes. Yes. Do me sentios, posta me sentios 20. Yes. Due. Gilberto Caracciolo Morelli, de povas. Yes. Certo. Char me povas paroli multo pri tio, pri ludo, isso, né? Char me instruis matematicon kai aliaen aferoi, ancao dum presca o quivardec iaroi. Cai estatal utiligi tradizia e ludoi, mi labores creante ludoi, do mi creis diversa e ludoi, ciui celante la resonado cae la logico, Yes. cae em teu caso. Me três chatos, discute tinha uma feira com vi, cai eble, de povos profite, se vi taxos de utilante, né? De povos utilize ilin em via e canaloi. Me credas que estos interessas, se vi taxos, chude valoras ao net, né? Do me contactos vi imposte por detalhe, né? Pri detalhe lá a feira, tio. Yes, vi povos. Não quero. Estas Bonigue. não tinha um momento, tio, né? Me volas para olhar vi. Bonigue. Me gratulas vi, tio, né? Previa. Lavoro te em la Prelego. tu prila canalo isso, né? Danko. Bonigue. Edson, via folha. Saluto, Gilberto. Saluto, Que interesse aí
cai esperta e prelego. La demando estas. Se mi bone audis, vi diris que la oca de la naua, vi nexicias que ocasis com la quanto da abonanto. Tu vi memoras que vi fares antal la ocatago ao la unua semaino de la monato maio, que o povo o que o povis contribui por ganhe mila da abonanto. Né, me sincere, né memoras, sed la mila abonanto estes tre malfacila por atingi. Me pensas que la quivanto da video helpis por atingi la mila abonanto. Sed mi ne memoras fari io ain afero porque mi ganis la abonanto. Sed hodio mi havas 1136. Me esperas que me havos mil cai que vim cent em titio iaro. Me volas, sed mine estas certa de que me havos. Dan, como me povas fare ali a demando? Yes. Então, quando um ela play chatata ludo laumi estas chaco. Bom, mine chaco. Yes. Mine conas. E la Portugala xadrez. Xadrez. Ah, chaco. Ah, yes. Me intensas fare video. Intensas estas justa vorto? Intensas. Mi intensas yes. Fari video, kai mi conas, mi havas amicon, kio estas tre bona ludanto de taco, kai mi invites lin por fari la video, che mi sed li ancora ne povis, sed mi volas fari. Dankon. Bonege. Bonege. Paulo. De novo, saluton. Mia amico Edson stelis mian demandon. Estes precise mi estes demandonta. Pardon mi. Richaco. Char vi montres plura in conata in almi, kai ne conata in almi, ludon. Inclusive, vi mencis Damon. Yes, me faris video. Chaco, essas iomete simila ao Damo, se multipli complica. Me supuses que vi evites la Chaco pro la compliquetso de Chaco, né? Ludo terure complica. Se me raves alta, uno alian, ludon, porque eu me estivolas. Chara mi opinias que dessas uma la play interessa em ludo, ao menos por mim, que essas la cruzwort ludo. Palavras cruzadas. Yes, me. Palavras cruzadas, cruzwort enigma per tabulo. Que oni metas sur la tabla, que ludas per vorto. Eu essas a parte interessa por mim, chara que existas anco adaptebla ao Esperanto. Essas tre pensiga cai resoniga ludo. Tu vi ne havas din en via canalo? Ancora ne. Mi ne havas, sed mi povas pensi
por fare video pri di. Bene, alia demando, eble mia lasta. Via ludoi, shainas al mi che via ludoi, prefere selas plen cresca in homoin. Mine vidis ludoin speciale por infanoi. Yes. Exemple, mi memoras que infanoi, almeno miei, nepoi, genepoi, amas, estes tiu ludo nomata pendumilo, en la portugala lingua forca. Ah, yes. onde devas formi vortoin, iom post iom, anta ol la Rometo estu pendumita. Havia defino amegis tion ludon por savi la homon kaj ne permesi ke oni pendumu la viktimon. Yes. Ĉu vi estus interese havi klasifikon en via kanalo ludo por infanoj kaj ludoj por plenkreskuloj? Ĉar mi havas multajn da ludo por plenkreskulo mi estas farante ĉi tiu ludo sed eble mi povas fari ankaŭ video por la infano estas unu ebleco mi pensos pritio. Dankon. Ŝajnas al mi ke tio estas tre saniga por infanoj, ĉar porque ili iomete iru for de la telefonaparato. Yes. Bonege. Demando. Opa! Unue, mi pardonpetas al Paulo Sérgio Viana. Lastelo. La demando estas. Mi vidis la ludo bandito mal venquisto al mal venco. Me interessides vidi la venquisto. Tu vi povas montre Venquisto? Yes. De nove? E me pensas, perdona-me se me boni ne aspectos, me vis mal venquisto de la ludo, que o povo esflugue, que ela cai em voio. Me montres do caso que la ludanto e ganas ou vencas la ludo. Me de novo montros titio. No momento. Titio, estas exemplo de venco. Venco. Vi diris que vi volas vidi la malvenco al venco. En la fino vi montres malvenco. Yes. Poste, mi pensas que... Ti tio estas exemploi de venco, que en la ludantoi ganas la ludo. Yes. Do. Não, como me comprenes. Mi vidi la venco, no. Estas lá demandam que vi? Yes. Que fares? Yes. Me dá um cadinho. Minur ludas la chacon. Perdona-me. Bonegue, Giba. Minha tria demanda. Tu vi lá, devendo de minha demanda, estas charmi, estas instruisto pri matemático, caetio, o casis diversa e foi para a minha labor. La demando estas, tu vi iam propones solvi problema
te via canalo, sed, dum la video, vitrovis ne atenditan malfacilitson, clarigi la fervi. Dum mi... Dum la video, dum la registro de la video. Yes, quelcan foion mi devas, exemple, de nove legis la rulo, que rulo, minis, la regulo de la ludo, exemplo, mi registras la video, cai dum la video, mi forgesas, exemple, la regulo, cai mi devas halti, cai de nove legi, cai en quelcan caso estas tre complica, car vi devas comente de nove, cai vi perdas muito ainda da tempo por registre na vídeo. Bonegue, Giba, que o aparato em Vibezonas para produto e vídeo em via canal? Exemplo, tu vi usas especial no microfone ou vi usas nur la post-telefone? Me usas lá la post-telefone, cai la microfone. Me usas titio microfone que vi metas titie em la chemiso, cai la lia parto, vi metas titie, do ne havas mediras, ne havas drato, não sei se estas lá, uma justa vorto, ne havas inicias lá. Tu vestias, Paulo? Draton. Lá. Me havas draton. Me montros vim. Titio, estas lá. Microfono? Yes. Yes. Me metas titio, cai lá. La ali a parto que faras la que comuniques e metas titi porque la microfono parolas capto la parola en parto. Yes. Sed minur usas la post telefono. Ah, bonito. Chanes que Ana volas demande ionte, né? Microfono? Yes, mi volas demande ion. Mi se volas vi montas la filmeto, ionte, né? Tu que programon vi usas por monti la video, hein? Mi usas Movavi. Tu vi conas? Me conas, gente. Ancao che e ASP me usas de um programa. Essa é trebona, me pensas que essa é facila por use. Yes. O problema é o tempo que vi devas... Que vi devas... A seguir. Yes. Em la programa. Yes, isso é muito mesmo. Bom, Giba,
Ĉu vi konas YouTube-an kanalon simile al la via en Esperantujo? Ne. Ne. Ankoraŭ ne. Mi ne certis pri tio. Sed mi pensas que ne havas. Ao vi trovis. Mi ne trovis tion. Mi ne konas. Bom, vi povos fare la unuan. Yes, Paulo, diru. Giba, kiel vi scias, en septembro okazos unu plia congresso de Esperanto Asocio de São Paulo, né? De EASP. Kaj en la programo de EASP, ĉu vi ne povos havi atelieron, oficina, né, na portuguesa língua, atelieron pri ludoj en Esperanto ene de la congresso? Povas, mi pensas que estas unu ebleco. Ĉe esta atelieron por monti al la homoj kiel funkcias la ludoj, kia maniere uzi ilin en grupoj, esperantaj grupoj, ĉu ne? Por clubaj kunsidoj, kunvenoj, amuzaj kaj tiel plu. Estas interesa programero en nia kongreso. Kompreneble en Esperanto, ĉu ne? Kie estos? En septembro. En kiu loko? Mojiguaçu. Mojiguaçu. Mogi Guaçu. Mogi Guaçu, né? Mogi... Das Cruzes. Mogi das Cruzes. Yes. Minha Urbo. Yes, é na fina de setembro, tu não é, Alencar? Yes, 31 setembro, 1 outubro. La lasta tago de setembro, que é la unua tago de outubro. Yes. Se mi povos, mi iros. Estos du monata congresso. Valdemir Moreira. Tiro. Microfone. Vera puxulo pri computilo. Meu Deus. Paulo, pri tio. Eu vi propones aula, Giba, me memorigas vim pri la pacientezzo en EASP. Mi es luno en la organizanto de iu nomata esperantiada. Tu me memoras, pregi? Né? Esperantiada, estes que vazam... Olimpíada, tu né? Olimpiado. Sede anstatal diri Olimpíada, onde nomes de Esperantíada. Ou Esperantiado. Se me bone memoras, que eu propones na nome, estes Soeira. Soeira... me credas que me cones lei. Li estes activo esperantisto em EASP. Cai nenur chaco, esses um no eu lá defio, isso, né? Sede anca o plura e ali, futebol, cai eu e ali. Cai anca o Elvira Fontes, organizes. Componado de poesia e que tipo. Do, me credas que tio esses interesse, credo, me credas, né? Que tio povos estes interessa ao EASP, organize íon interne de la associo, cai invite homo em general aí, nenur por ludi, sed ancal por cone e esperanto. Tu vi comprenas que eu me volas dire? Giba? Mi comprenis. Mi pensis que vi parolis
Generale. Paulo. Sed mi comprenis. Yes. Estas tre bonan ideon. Bone, Giba, mi havas mian lastan demandon la jeno. Mi rimarkis ke en via YouTube kanalo vi eĉ instruas kiel prepari kukon. Ĉu vi lernis fari tion nur por speciale montri ĝin en la kanalo aŭ vi kutime kuiras en via normala vivo? Me lerni nur por registri la video. Mia edzino parolis min kiel mi devis fari kaj mi faris, ne estis mia edzino kaj mi lernis por registri. Sed mi ne estas bonan cuco el banano. Yes, cuco el banano. Mi ne estas bonan en la cuireio. Ah, yes. Vi ne estas bona cuiristo. Yes, cuiristo. Estas la vorto que mi volas diri. Mi gratulas vin pro la... Por via coragio. Yeah. Mianca o Faris, Minesias lá esperando a volta por macarrão. Faris videu na canal. Pasto. Yes, me Faris videu e pasto na canal. E povas. Aldino. Yes. Curajulo estas tio que manges la cucon de Giba. Nesse, deste, é bona. Que arronto. Ai, ai, bonegue. Bone, tio iu, ancora o ravas demandam por fari? Ne? Bone, Giba, mi chategues vim prelegor, mi chategues... Vian respondo a la demanda, cai me chateguizando que eu vi um curádio. Me esperas que vi chates lá prelego, me de novo dancas por ali a chanso por montre minha canalo, cai me nur dancas de novo. Bonegue. Paulo, diro. Né, me volas nur aplaudi, me erade. Ah, bonegue. De bone. Bone. Se de mil volas diri iom pli. Diz al tiui, cai diz la venonta monato e la venonta covet. Diz. Marco Bone. Marco Bone. Marco Bone. Diz. Dankon, Giba.